ada sesuatu di dirinya yang menyuruh otak dia untuk batuk. Makanya orang itu nggak bisa batuk dengan sendirinya. Bisa antum sekarang? Ayo batuk. Bisa, dibuat-buat. Nggak bisa. Jadi memang Allah yang kasih batuk itu. Makanya yang diobati itu ketika orang batuk menunjukkan ada penyakit. Dia punya, bukan batuk itu penyakitnya yang menyebabkan dia akhirnya batuk. Bersin ini juga seperti itu. Ya, itu nikmat dari Allah Azza wa Jalla. Makanya orang kalau nggak batuk itu berbahaya dengan paru-parunya dia. Ketika dia batuk, ada sesuatu yang dia keluarkan dari tubuhnya. Bersin pun seperti itu. Ada sesuatu yang dia keluarkan. Maka nikmat dari Allah Azza wa Jalla, yang dapat nikmat itulah yang mengatakan alhamdulillah.